Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Na ito'y titimek tinamdama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed ken kuana, keperendigem tindalan na. Naibag nga oras yu gagayem, kumabkablaw man ti programa Timek Tinamnama, umay kadagiti pagtaingan yu. Daytoy ti pagayam yu ti radio, Pastor Vic Ariola III. Itet ko ti agyaman kadagiti amin nga dumdumgeg. Kadagiti nem nga pulo katinem,
Anas nasyones, nga pagdengdenggan, dagiti kadaraan, kakabagyan tayo, gagayen tayo nga Ilocano, dito'y lubong. Ti programa Timek Tinamnama, ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. Manipod dito'y Loma Linda, California, USA. Ti programa Timek Tinamnama, may isa nga organisasyon nga nay silpo iti Adventist World Radio, AWR, ken kastamet iti Hope Radio International, ako ko ati Hope Channel International. Agyaman kami tadda kayo dita, ket tintay pa nagtultuloy nga agadal, agkararag tayo. Diyos mi ama nagayat unay, agyaman kami ti salunat nginted mo ti tunggal kamaan. Agyaman kami kadagiti bendisyon nga saan nga matupod. Bendisyon ti salunat, bendisyon ti naragsak nga panagbiag, bendisyon ti familia nga dada nga simamatalagkan ka. Agyaman kami ti tultuloy mo nga idalan dagiti amin nga pamilyas nagdingdingeg. Anyaman nga oras ti pagurasan ti lubong nga pagdingdingganda. O Diyos mi agyaman kami tadda ni Apo Isus. Nadandanin umay ti may kadwa. Da kami kadiagraman dagiti kamaan mi. Dagiti anak mi, kakabagyan mi, gagayen mi, gundaway dati umarakop. Iti dayta, may pukpukaw, maudin nga panakay pukaw ti Ebanghelyo kadagitoy a panamayan. Pagbiyagan mi kanina gito yung kinabudlo. Tapno sumurot kami kan kakasman no po mi. Dumteng to day tangal daw nga iyawid mo dagiti pupam. Iti napintas nga lugar nga isagsaganam. Tulungan na kami agmatalek. Awan to ka diti mapukaw. Agyaman kami dati Diyos nga managayat. Nga mangawat kada kami. Numampay da kami. Managbasol kami. Impay mo dahi nga parabor mo nga pangsubot. Ti daray di kalbaryo nga nagugo. Tapno lang masumpot kami. Tapno madan kami. Iti biyagag na nayo. Awatin mo hindi kita pagpakasin niyo. Magsipot na dinawat bida, tinapateg, anagan na po may Jesus. Amen. Amen. Adalan tayo tiday tingal daw. May papan ni Jesus ituyang na ti Espiritu ti pamato. Apay adda ka di dita Biblia dati Espiritu ti pamato. Uno tayo ti Ingles nga Spirit of Prophecy. Ado dagiti mangibagbaga nga pinutputar laeng tigiti organisasyon dayta. O aramid ti sekta dayta kuna dabay. Ngam saludsudan tayo man tinasantuan nga surat. Ta ni Jesus intuyang na ti Espiritu ti pamato. No kasano ti panakaydalan ti iglesia, babayan ti panangaramat ni Apo Diyos kadagiti mamadto nga napili. Nga mangited ti pablaak ken no kasano dagiti pamagbaga iti naldaw-aldaw tapno ti iglesia na ket adamay dala naging gana na makita tayo tinandanin panagparang ni Apo Jesus. Amuyo idimbangon ni Jesus ti iglesia na. Ket imbaon na nga mangipodayak-yak ti Ebanghelyo na. Inkari na magkayat nga maikandan to ken dagiti adda may kandan to ka dagiti pangpangulo, apostoles, papastor, manursuro ken dadumapay. Nga isu nga mangpabilag ti panagministro iti iglesia ti kamudyan ng aldaw. Wen kakabsat, naited ti Espiritu amang idalan ti iglesia ti amin a kinapudno. At dada dagiti nay talaga, nay lasin, a babae ken lalaki
nga isuda pinulutan ni Apo Dios tapno isurat da dagiti nakaskas daw abanag nga anuruten daytang iglesia apudno podno nga iglesia ni Apo Dios. Anya ti maysa nga aramiden ti Espiritu Santo. Amuyo ti maysa nga aramiden ti Espiritu Santo mangipakita iti makasakbayan iti iglesia. Adda ka di dita Biblia. Wen adda ket kahit kung basahin kada kayo kakabsat iti Juan 16 versikulo 13 takastoy man ti kunana ngem inton umay dayjay ti Espiritu ti kinapudno idalan na kayto ti amin nga kinapudno ta saan to ngagsao nga iso no diket sa uwenan to tenyaman nga mangigannan to ket ipakamunan to kada kayo dagiti bambanag ang mapasamak to. Nakita yung kakabsat. Ti Espiritu iso ti mangipakita ti masangwanan iti iglesia. Ala, no iso ti mangipakita ti masakbayan ti iglesia, anya ti pamanagnag na Isos. Adamo lang approval, uno adamo lang konfirmasyon, uno adamo lang panakaibanag iti pamalubos ni Apo Dios. Anya ti pamanagnag na Isos. Alakit no basahin tayo manen. Iti libro ti Apokalipsis kapitulo 19. Mapantayo di kapitulo 19. Ket kastoy 19 versikulo 10 kastoy ti kunana. Ket nagruknuyak kadagiti saksakan na tapno agdaydayawak kenkuana ket isu kinunana kanya kitaem di karamiden dayta siyak ti adipen akadwam ken kadwa dagiti kakabsat mo amang salsalimutmet ti pamaneknek ken Jesus ken agdaydayaw da iti Dios ta paneknekan ni Jesus isu ti Espiritu ti pamato paneknekan ko na nagtoy ti Dios ti pamaneknek ken Jesus isu ti Espiritu ti pamato anya dayta nga pamaneknek ni Apo Jesus. Adda maysa nga sagot ti iglesia. Nga ibagbaga ti baro nga tulag gagayen. Ket isu dayta sagot ti panangipaay dagiti mammadto. No mapantay ti libro iti Efeso nalawag nga kunana daytoy nga libro kakabsat Efeso kapitulo 4 versikulo 11 kunana ti kastoy ket dagiti dadduma inkabil na dagiti apostol dagiti dadduma mammadto nakitayo insad ni Apo Dios ti mammadto kadagiti kamudyanan naldaw ket dagiti dadduma ebanghelistas ket dagiti sabsabali papastor ken manursuro. Nakita yo kakabsat nalawag nga bagana ditoy libro ti Efeso nga impakita ni Apo Jesus iti palimed na ti masangwanan nga adda ditoy baro nga tulag ti sagot ti mammadto. Ala kakabsat ti Biblia innem mapulo ket innem nga libro naisurat nailanad dagitoy agsipud ta inaramat ni Apo Dios dagiti natudingan napulutan nasantuan ti panagbiag da nagsao ni Apo Dios kadagiti nga mammadto ket insurat da dagiti nga pablaak nga isutat ta dagiti innem mapulo ket innem ti daan na tulag ken baro nga tulag nga isu nga pagwadan iti panagpamati kakabsat. Anya kadi adda kadi kadatayo ken rebbeng nga ramiden ken kuana tinatalged sa otipadto rebbeng tayo nga suruten kun ati may kadwa nga Pedro 1:19. Anya ti pakita ti Dios kadagiti mammadto no mapantayo di Amos 3 versikulo 7 ipakita ti Dios kadagiti mammadto dagiti palimed na adda kadi
ti sagot ti pamadto ti mauding iglesia. The Remnant Church, ti mauding iglesia, ibagbaga ti na santo nga surot. Adda, ket no mapantayo ijay libro ti Apokalipsis, kapitulo 12, versikulo 17, kastoy ti kunana, denggen niyo, ket adda gobat, idi sa di langit, ni Miguel ken dagiti anghel na nakigubat na idi dragon. Ket idi dragon ken dagiti anghel na nakikabil da. Ngem dida nangabak ket dida anya ket dida nadaan iti dayjay makunkuna nga panagbaligi. Ngem dida nangabak ket dimet nasarakan day di disuda sa dilangit. Ket naigarangungong day di dakela dragon. Day di ulig nga kadaanan. Isu ti managan ti Diablo ken Satanas. Ken isu mga lilaw iti suamin nga lubong. Naitopwak ito'y daga. Ket dagiti anghel na naitopwak da anay kanunong kenkwana. Ibaga na dito'y kakabsat. Nga dadadagiti tattao kadagiti nga aldaw nga aramaten. Iti kabusor nga mangduprak. Dagiti may papan kadagiti mamadto. Ado dagiti tattao nga mga laalilaw nga dito'y papatyen nga addan ti mamadto. Ngam ti kadagiti mo dyan nga aldaw kas binasa tayo. Adda dagiti mamadto. Imaddanto dagiti mamadto nga palso. Tadakkel nga gubat. Ejay langit. Ket dagiti grupo ni Miguel na atiw da. Agsipot no dalain ti maysa nga tarigagay da isu ti panangriba ti gobyerno ni Apo Dios. Agannad kayo kadagiti kamodyan nga aldaw. Taore pa dagiti gobyerno nga insad ni Apo Dios ti daga addan tumo dagiti kumontra. Dadanto dagiti sabali ti pampanuda mangtibpong ti gobyerno. An-anadan yu dagita kakapsat. Kanay padto nga danto ka dagiti kamodyan ng aldaw. Ure pa ti iglesia ni Apo Dios kayat da nga patugen. Ket ni Satanas kunain nanto, hangapudno. Hangapudno daytang iglesia. Ngayon mapantay 17 kunain na. Ket nakapungtot day di dragon idi babae. Ti dragon ni Satanas, ti babae, ti pudno nga iglesia. Ket naipan na ginubat, tinatda nga kapunan na amang salsalimet-met kadagiti bilbilin ti Dios ket adanda ti pamaneknek ken Jesus. Nakita yung kakabsat. Dahito nga sagot ti pamadto ti iglesia. Aramaten to ni Apo Dios nga mang protektar ti pudnong iglesia ni Apo Dios. Mang protektar kadagiti na pudno amamati kadagiti kamodyan ang aldaw. Ti pamaneknek ni Jesus isu ti espiritu ti pamadto. Anya ti espiritu ti pamadto dagiti balaag ken panangidalan ni Apo Jesus kadagiti kamodyan ang aldaw tapno protektaran na dagiti anak na kastamet protektaran na iti pudno nga iglesia o may na isalakan. Anya dagiti sursurat anang padakkel dagiti pamaneknek ni Jesus. Adada kadi patyen ti Iglesia Adventista del Septimo Dia. Patyen dating iglesia nga representara kakabsat. Sinurat ni Ellen White nga nangidalan tinatidang iglesia ti trabaho na aging gana nga makadanon tinaylangitan na pagtayangan. Isu ti pamaneknek kini Apo Isus. Isu dayjay panakaidalan ti tattao. Babayan ka dagito nga sorsorat nga espiritu pamadto nga sinuratan ni Ellen White. Mangidalan daytoy kadagiti natda nga iglesia. Tinatidda nga iglesia. Ti trabaho na. Tapno addanto nga agtakder ore umay dagiti bagyo ti alilaw ken bagyo iti panakawarawara. Agtalinid to ti iglesia ni Apo Dios. Dagiti libro kas iti Desire of Ages.
Dagiti libro kas the great controversy, nakala pa nagbinusor, Acts of the Apostles, Patriarchs and Prophets, Prophets and Kings, Steps to Christ, Testimonies to the Church, kanda dumapay na yulog dagiti sumagmamano nga libro iti Ilocano. Ket adda tatta dagiti Adventist Publishing Ministries, Evangelists nga dada nga mapangka dagiti binalay-balay tapno dagitoy nga sasao ngayon lanad dagiti nakaskas daw ngay naramat ni Apo Dios. Ipaida dagiti pammaneknek. Tapno ti iglesia maiwanan ken maprotektaran. Malaksid ti panangi bagbaga kadagiti masakbayan anya pa iti nakaitidan ti espiritu ti pammadto. Naited daytoy espiritu ti pammadto akas kunaen ti Efeso 4:12. Ti panakananay. Panakananay panakapasanto. Panakananay dagiti sa santo, ti trabaho, ti ministeryo, panakay kasabat ebanghelyo ken ebanghelista, nga may pablak tintero nga lubong sa dinuman nga daga, paset ti daga, kas ti tibek tinamnama, at dan tinne mapulo ketinne. Iglesia Adventista del Septimo Dia, adan dua kasut, sangapulo ket pito manas nasyon nakaskunaen iti United Nations nga adda nga nastriknan jaka mono adda pa sa baligi iglesia ti lugar yung nga nakadanon kita ti Seventh-day Adventist Church kakabsa si papakumbabak na mangibaga nga ipakpakamunan ti maudi nga damag ti talong anghel may dahi panakapabilag, panakapasanto, panakaidanan, ti kinaministeryo, ken panangikas kasabat ti maudin nga damag. Kayem, ni Jesus intuyang na ti Espiritu ti pammadto, the Spirit of prophecy, ay sunto, ti pagwadan, ken panakaidanan, dagiti sa santos, dagiti kamkamang ti iglesia, nabigbigan da natipudno nga iglesia at da kadakwada ti pammanagnet ni Apo Isus ket agtungtungpal kadagiti bilbilin ni Apo Dios. Gayem di ka kadikayat ti agbalin a paset tinatdang iglesia nga daan ti espiritu ti pammadto tapno man anay ka amay paay idadanin panagparang ni Apo Isus. Apo, anyan nga nagimba. Kanadal mi ti daytoy akan ito. No apay nga dati espiritu ti pammadto wen espiritu prophecy. Tapatyen mi Apo. Intuyang mo daytoy tapno dati panakananay dagiti sa santo trabaho ti ministeryo ken panakapabilig ti pagi ken Kristo kadagiti kamudyan ng aldaw. Kayat mitag kamkamang dayjay natda nga iglesia. Isu day tati pudno nga iglesia. Isagsaganam na sumabeddan kini Apo Isus. Tulungan na kami Apo nga magipaset uno agpiyag akas paset dito nga natdang iglesia tapno ti pamagpagat espiritu pammadto ti masangwanan adda kami to may dalan ket sang kami to nga matuang no di katagtakder kami nakadwami ni Apo Isus nga agmatalag aging gana nga makita mi ti rupan agsipud da tinawat mi digito iti napateg anagan na po may Jesus. Amen. Amen.